Jotono phung kaham tei jotono lamsogo ani kwtal video o. Kha khai nirok jotono kaham no tongbai jana. Hwnkhe nirok chongbai khana tabuk boksa rok twi o borok biyang twma wng tong. Boksa twi thangmani para o kisa thangmani, para o kisa samung tongo tangba, boksa rok twi thangwi thuwi arono samung rok khairwmani, samung khainai rok bo tongbai tangba, hwnkhe lama o chibuk bo malai laha, chibuk no aram se cross khairwi bono mungsa disturb khaiya khe naiwi bono roi rwkha tata rwi. Hwnkhe lama Omorpur road, Omorpur o thangwi, Omorpur road clean, aswk gari kwrwi, vehicle kwrwi, traffic kwrwi. Belai no nokbar si si khe chalok thugo Omorpur lama tei kwbangma turning tongo. And oro college o thangbaima yagulo aguli phaibai paiwi kisa super stop kwtal tak Polo Towers gandaro open wngmani. Aro jaga kisa hawi twma twma tong, twma rok manwi kwtal rok tong, sok phaikha, twma brand rokni manwi rok tei phaibaikha, bono kisa check out khaini bagwi ang aro thangmani. Tei oro jaga first floor o nirok watch rok nukkhana, second floor, third floor o hwnkhe no bwrwi tei chwla rokni, and direct ang third floor thangkha chwla rokni section o. Chwla rokni oro winter ni collection aswk kwrwi kha, tak summer ni collection kwbang phaibai laha. Tei nainai di video clear nuknai, twma twma rok tong ang kisa phunukani chaitok laha. Chajak kha hwnkhe video last jora naiwi video no like khaiwi comment khaiwi twmano chajak kha. Tei staff rok bai kisa conversation khaimani yagulo sai mankha je 500 plus brands ni oro manwi tongo. Tei borok kwbangma Van Heusen, Peter England, tei tamo sinai Adidas, Nike, bo tai kotor kotor brand rok bai deal khai tongo. And belai naithok naithok ri tongbai. 99. Masing rokni bo takhe tongkho. It's very lightweight. Mani Levi's ni. Quality hao. Kainwi manai, bwswk sakani bai bisingni bai kwphajak, kwphajak separate khe Levi's ni nangnai, yango khe Levi's. Hinkhe tak tungphlama sal rogo wngtahai kisa tungphlama bo jora, kisa kwchangma bo jora phuru khe wngtahai khe bisingo simi wngtahai combination rok khe mwchango. Kuphur rok wngkhe wngtahai jeans rok mwchango. T-shirt rok kisa phunuknai. T-shirt black rok, wngtahai short jat rok tongo. Phaidi explore khai phaidi hinkhe businai nuknai, omo white colour rok tongo. Tak saslang rokni bagwi kaha. Rok. Nang tongma material omo norok. Tongbai yokni kaha kaha. Hinkhe tak ani hairstyle naidi, kwtal hairstyle. Bahai wngjak bai. Shorts ni manwi rok mao. Limi jat football rok thwngha, cricket rok thwngha hinkhe. Hinkhe kisa color kanai rok. Ani loge bisingo soba color kwchang rok kabaima. Hinkhe half pant. Ang aslini set. Shirt. Omo long pant set. 999 rok ma rok bai. Tokni kaha kaha no phai explore khai baidi. Polo Tower twi hadi, Polo Tower twi hawi yang parking bike twi phaikhe bike parking, gari parking, everything available. Hinkhe phai explore khai phaidi. Ganji rok kaha kaha tongo kwbangma kwtal omo store ba kwbangma, ri rok new design, new kwtal manai kwbangma varieties of clothes. Chwrai rokni bwrwi bwsa rok, chwrai bwsa rok. Hwnkhe bwrwi rokni shoes. Oro bwrwi rokni kurta, kurtis rok, kurtas rok. Hwnkhe NE naidi, lama omo khe main road wng tong. Omo khe main road. Thangsinai tola o tei tamo tong kisa naiphiwi nono kisa gate o phunugwi thangsinai. Aguli phaikhe visit khe phaibaidi. Varieties of sunglass tongo. Ole Tommy, Ray-Ban, Police, Spirit rok. Premium quality ni naithok bai. Bwrwini shirt rok bo tongo yang. Bwrwini shirt, T-shirt rok bo. Parking ni bagwi bo belai kotor area tongo. But 20 rupees for two wheeler. Quality bo hao, tamo doubt kwrwi quality bo hao. But price rok kisa kwbang kwbang, hwnkhe materials bo kaham manai. And aroni staff rok bo very helpful, borok bo hai naikolwi tongo nono hai khe aphuru nwng manwi nai tongphuru nono uklok uklok rifrewi hai disturb bo khaiya. Nwng kaham khe naimanai manwi rok ang tongmungsa najakya. Hai just kisa college o thangwi kiphilwi phai phuru si kisa hamani ba bahai rok bo kwtal ba kisa nai nai gra hin. Hinkhe thangdi visit khaidi naithogo manwi kaham kaham glass, sunglass, perfume, dress, chwla rokni, chwrai rokni, bwrwi rokni, everything available and surrounding rok bo clean kaham naithok. Aswkno sawi tini video oro paithak khaikha to, jotono hambai.